Halo sahabat sehat semua, selamat datang kembali di channel YouTube Sahabat Kesehatan. Kali ini sahabat kesehatan akan membahas tentang Alpara, obat paling ampuh dan manjur atasi flu dan batuk. Pasti penasaran kan? Tonton video ini sampai habis ya. Yuk sebelum dilanjut jangan lupa dukung perkembangan channel ini caranya dengan klik subscribe, like, and share. Flu adalah infeksi virus yang menyerang sistem pernafasan. Saat flu, tubuh akan secara alami melawan flu penyebab virus dengan cara memproduksi lendir dan menimbulkan peradangan. Produksi lendir yang berlebihan dan peradangan inilah yang akhirnya membuat Anda batuk dan pilek serta merasa tidak enak badan atau demam saat flu. Saat terkena flu, mengkonsumsi obat flu dan batuk dapat meredakan gejala batuk dan pilek dan dapat membuat Anda bisa beristirahat lebih nyenyak sehingga proses penyembuhan pun akan lebih cepat. Salah satu obat flu yang ampuh dan manjur adalah Alpara. Yuk kenali lebih jauh tentang obat ini. Berikut ini adalah penjelasan tentang Alpara, obat paling ampuh dan manjur atasi flu dan batuk. Yang pertama adalah kandungan obat Alpara. Alpara adalah obat untuk mengatasi gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Alpara merupakan obat kombinasi yang terdiri dari paracetamol sebagai anti nyeri dan demam, fenilpropolamin sebagai dekongestan hidung atau melegakan hidung tersumbat, CTM untuk mengatasi hidung gatal dan alergi, serta dextromethorphan yang berfungsi sebagai penekan batuk. Yang kedua, indikasi dan kegunaan Alpara. Alpara digunakan untuk meredakan beberapa gejala flu seperti demam, pusing, hidung tersumbat, bersin-bersin, dan batuk kering. Yang ketiga, kontraindikasi penggunaan Alpara. Tidak semua orang boleh menggunakan obat ini. Di antaranya adalah orang yang memiliki riwayat hipersensitivitas atau alergi terhadap salah satu bahan aktif obat ini, orang yang alergi terhadap obat-obatan simpatomimetik seperti efedrin dan phenylephrine, penderita gangguan fungsi hati, ginjal, dan jantung parah, serta penderita diabetes mellitus, dan penderita yang sedang diterapi menggunakan obat-obatan penghambat monoamin oksidase. Yang keempat, dosis penggunaan Alpara. Pastikan dosis yang Anda gunakan sesuai dengan instruksi dokter dengan mempertimbangkan keparahan penyakit, usia, berat badan, dan sebagainya. Untuk dosis umum Alpara adalah sebagai berikut. Untuk dosis dewasa, diminum 1 tablet 3 kali sehari. Untuk dosis anak-anak umur 6-12 tahun, setengah tablet 3 kali sehari. Aturan pakai penggunaan obat Alpara. Gunakan obat ini setelah makan. Selalu ikuti anjuran dokter atau petunjuk pemakaian yang tertera pada kemasan sebelum mulai mengkonsumsinya. Gunakanlah antara satu dosis dengan dosis lainnya pada jarak jam yang sama. Misalnya, 2 kali sehari berarti obat diminum per 12 jam. Jika 3 kali sehari berarti obat diminum per 8 jam. Oleh sebab itu, untuk memudahkan usahakan untuk mengkonsuminya pada jam yang sama setiap hari. Apabila ada dosis yang terlewat akibat lupa, maka begitu ingat dianjurkan untuk segera meminumnya apabila dosis berikutnya masih lama sekitar 5 jam atau lebih. Jangan menggandakan dosis Alpara pada jadwal minum berikutnya sebagai ganti untuk dosis yang terlewat. Yang keenam, efek samping Alpara. Alpara umumnya ditoleransi dengan baik oleh tubuh, namun beberapa efek samping mungkin muncul dan perlu diperhatikan. Efek samping tersebut meliputi mual dan muntah, mengantuk, mulut kering, retensi urin, dan vertigo. Yang ketujuh, peringatan penggunaan obat Alpara. Sebelum dan selama menggunakan obat ini, harap perhatikan hal-hal di bawah ini. Yang pertama, sampaikan pada dokter atau apoteker Anda jika Anda memiliki riwayat alergi pada salah satu komponen obat ini. Jika setelah mengkonsumsi obat ini muncul tanda-tanda alergi seperti pembengkakan di wajah, ruam, gatal, demam, nyeri tenggorokan, segera hentikan penggunaan obat ini dan konsultasilah dengan dokter Anda. Yang kedua, hati-hati menggunakan obat ini pada penderita penyakit asma dan gangguan fungsi ginjal dan hati. Yang ketiga, obat ini bisa menyebabkan kantuk. Oleh karena itu, hindari berkendara atau menggunakan alat berat yang menuntut konsentrasi tinggi selama mengkonsumsi obat ini. Yang keempat,
Hindari mengkonsumsi alkohol saat mengkonsumsi obat ini karena dapat meningkatkan resiko efek samping obat. Yang kedelapan, penggunaan Alpara pada ibu hamil dan menyusui. Pada ibu hamil, sebaiknya hindari penggunaan obat ini selama kehamilan atau digantikan dengan obat lain yang lebih aman karena kemungkinan efek samping yang berbahaya bagi janin. Bagi ibu menyusui, bahan aktif Alpara terutama jenis antihistamin CTM dapat masuk dan mengkontaminasi ASI ibu menyusui. Meskipun jumlahnya kecil, namun disarankan untuk menghindari penggunaan obat ini selama menyusui untuk menghindari resiko efek samping pada bayi yang menyusui. Itulah tadi penjelasan tentang Alpara, obat manjur dan ampuh untuk flu dan batuk. Obat ini bisa dijadikan salah satu pilihan jika Anda atau keluarga Anda sedang terserang flu dan batuk. Sekian informasi dari Sahabat Kesehatan. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Terima kasih.